إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, имам Ибн Батти. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: وقال جابر, Джабирс элира аьлла: جاء نفر من الناس إلى علي بن الحسين. Ӏали ибн Хьусайне, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, и волчу баьхкира цхьа нах боху. فأثنوا عليه, и хьастийра цара цуьнга. فقال, тӀаккха цо элира: ما أكذبكم وأجرأكم على الله. Шул пуьчаш буттуший, шуллий АллахӀан тӀе цӀе кхуллуший нах буй те? نحن من صالح قومنا, тхо тхан нахаха, тхан къомаха волий дика нах ду, وبحسبنا أن نكون من صالح قومنا. Иштта тхан дикалле хьаьжжина дика ду тхо. Масала, уггар волий верг элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Абу Бакар ву, тӀаккха Ӏумар ву, тӀаккха Ӏусман ву, тӀаккха Ӏела ву, иштта кхидӀа, радияллаху Ӏанхум, юха сахьабаш бу, тӀаккха табиӀинаш бу, юха табиӀи табиӀинаш бу, иштта кхидӀа. وقال سليمان بن قرن الضبي, цо элира, Сулайманца, АллахӀ реза хуьлийла цунна: كنت عند عبد الله بن الحسين بن الحسن. Ша и волчехь вара аьлла, Ӏабдуллах ибн Хьусайн ибн Хьасан волчехь. فقال له رجل, цуьнга элира цхьана стага: أصلحك الله, Дала товойла, Дала нисдойла хьан гӀуллакх аьлла. من أهل قبلتنا أحد ينبغي أن نشهد عليه بشرك. Дала гӀо дойла хьуна, Дала толавойла, Дала нийсане тӀехь нисвойла хьо, боху цо. ТӀаккха боху цо: вай цхьаллиг цхьанна къиблехьа воьрзуш волчунна тешалла дой, цо ширк до аьлла, хаттар луш ву цуьнга. قال نعم, цо боху, до вай тешалла. Къилбехьа боьрзуш болу цхьаболчу нахана ширк деш бу аьлла, и нах Делаца накъост веш бу аьлла, тешалла до вай, боху цо. الرافضة, рафидиташ бу уьш, боху цо. Аьлча рафидиташ, уьш ширк деш бу аьлла, тешалла до цо. Тешалла до ша, боху цо. ТӀаккха боху цо: أشهد أنهم لمشركون, ша тешалла до и нах ширк деш хилар, мушрик нах хилар. وكيف لا يكونون مشركين, ткъа муха ца хуьлу уьш мушрик нах, Делаца накъост веш болу нах, боху кхо. ولو سألتهم, ахь шайга хаьттича, цу рафидиташа, ахь шайга хаьттича: أذنب النبي صلى الله عليه وسلم, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къа да диний аьлча, لقالوا, цара эр ма дара: نعم, дина аьлла. وقد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Амма сийлахь волчу АллахӀ Дала геч ма дина цунна, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дагӀана а хилла долу а массо а къиношна. Цу кепара элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаллиг цхьа къа дац. Дала иштта ма-аллара, со гал ца ваьллахь, сурат Мухьаммад чохь а Дала боху: хьуна геч ма дина ша дӀадахана а хин долу массо а къиношна. Цу кепара элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаллиг цхьа къа ца хуьлу. وقد, тӀаккха боху цо: ولو قلت لهم, амма цу рафидиташка ахь аьлча: أذنب علي, Ӏалис, радияллаху Ӏанху, диний къа аьлча, لقالوا, цара эр ма дара боху: لا, ца дина аьлла. ومن قال ذلك فقد كفر. Ткъа мила валахь и аьлларг, иза-м керста ву, цо керстаналла дина. ХӀунда аьлча вайна ма-хаъара, тарихехь дуьйцуша, вайна ма-хаъара, тарихехь дуьйцуша, Ӏела, радияллаху Ӏанху, ийман диллина ву бохуш ма дуьйций цо вай. Иза Аби ТӀалибан кӀант ву, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, девешин кӀант ву иза. Цо ийман диллина ду. ТӀаккха цо хӀун гойту, ийман диллале иза ийман диллина вацара. Иштта кхидӀа, доцца аьлча, маъсум верг, Дала ларвеш хилларг иза ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма кхидӀа болу нах, церан къинош хилла, АллахӀ Дала царна геч а дина. Эцу кепара Ӏумарна, Ӏелина, Абу Бакарна АллахӀ Дала, церан къинош хилла, амма Дала геч дина, хаьржина бу уьш. Амма цара къа динера аьлча, цара къа динера. Цара хӀун олу аьлча, доцца аьлча, дерг дацара олу, доцург дара олу цара. И шадерриге хӀунда олу аьлча, цара бакъдерг харц даккхархьама. Масала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къа динера аьлча, къа дуй аьлча, цара ду олу, доцушехь. Амма Ӏелас, радияллаху Ӏанху, къа динера аьлча, дина хилчашехьа, цхьана хенахьа цара ца динера олу. Цу кепара дерг дац алар, доцург ду алар, эцу нахана иза керстаналла ду боху. حدثنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن إسحاق المروزي, цо дийцира шайна аьлла хьадуьйцу хӀокхо кхидӀа асарехь. قال, цо боху, حدثنا عباس الدوري، قال حدثنا جعفر بن عون، عن فضيل بن مرزوق، قال: سمعت عبد الله بن حسن بن الحسن يقول لرجل من الرافضة. Шена хезира боху кхо, цхьана стаге олуш рафидичкара волуш волу ша. والله إن قتلك لقربة لولا حق الجوار. Валлахи, боху эцо шен лулахочуьнга, рафидите. Валлахи, хьо вийра, иза Аллахьан герга вахар ма ду, хьакъ хьо лулахо вацахьара шен. Лулахочуьнца дика хила везаш ву, والجار بالجنب والصاحب بالجنب аьлла. Хьадисашкахь вуьйцу, масала, тешаме ма вац шен лулахочунна, ийман диллина ма вац шен лулахо меце волуш дӀавижнарг. Иштта кхечу хьадисашкахь лулахочуьнца чӀогӀа дика хила везаш хилар дуьйцу. Къуръан чохь дуьйцу, хьадисашкахь дуьйцу. Цундела хӀокхо боху, валлахи, хьо вуьйр ма вара ша, хьо вен вийна Далла герга гӀур ма вара ша аьлча, рафидиташ байара Далла герга вахар ду бохург ду иза. Амма лулахо хилар хьакъ дацахьара. Хьо лулахо хиларна Ӏад вуьтуш ма ву ша, боху цо. Кхечанхьа хьашиятехь лахахь дуьйцу, ولفظه, кхечанхьа аьлла, قال لرجل منهم, эцу рафидитехь болу цхьана нахах цхьана стаге элира боху цо. والله إني قتلتك لقربة إلى الله. Ша вуьйр ма вара хьо, хьо рафидит хилар бахьана долуш, Аллахьан герга воьдуш, аьлча хьо вера Делегара мела хуьлуш дика хӀума ду бохург ду цуьнан иза. قال, тӀаккха цо элира боху: رحمك الله, Дала къинхетам бе хьох, عرفت أنك إنما تقول هذا تمزح. Ахьа хӀара хӀинца шега олуш дерг дан ма ду, забар еш дуй, боху цо. قال, тӀаккха вукхо элира боху: لا, де дац и. والله ما هو بالمزح. Валлахи, ша еш ерг я ма яц забар, боху цо. ولكنه الجد, баккъалла ма боху ша, боху цо. وما أتركك لو تركتك إلا للجوار. Ша хьо Ӏад вуьтуш ма вац, вен ца вуьйш, хьо шен лулахо волччулле бен. Амма хьо шен лулахо волче дӀаваьлча, ша хьо вийр ма вара, боху. ХӀинца цхьаволчунна цеце хир ду хӀара къамел иштта хӀунда ду аьлла. Цо Абу Бакриний, Ӏумарний, радияллаху Ӏанхума, цӀе кхулла дела, боху цо, ша хьо вуьйр вара. Цо элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе кхулла дела, боху цо, ша хьо вуьйр вара. Аьлча элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, тӀе цӀе кхуллуш верг иза вен вогӀуш ву бохург ду иза. وقال: لئن أمكننا الله منكم لنقطعن أيديكم وأرجلكم. Иштта нагахь санна Дала шен аьтто бахь, ша шу куьйгаш, шу когаш дохур ма ду, хӀай рафидиташ, боху цо цуьнга. قال فضيل بن مرزوق, Фудайл ибн Марзукъас элира боху: سمعت حسن ابن الحسن يقول، حسن ابن حسن يقول لرجل من الرافضة. Шена хезира боху Хьасан ибн Хьасанас олуш цхьана стагега, рафидиташах волуш волу: والله لئن أمكننا الله منكم لنقطعن أيديكم وأرجلكم ولا نقبل منكم توبة. Валлахи, шен аьтто баьлча, ша шу куьйгаш, когаш хедора ма дара, иштта ша шу тоба къобалдийр а ма дацара, боху цо. Цу кепара и рафидиташа ийман диллина болчу наха дӀататта безаш бу, цаьрца мостагӀалла леладан дезаш ду. ХӀунда аьлча цу рафидиташа цӀе кхулла дела элчанна а, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цуьнан асхьабашна а, радияллаху Ӏанхум. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: وقال جابر بن رفاعة: سألت جعفر بن محمد رضي الله عنه عن أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. Шена хезира боху Джаъфар ибн Мухьаммадега хоттуш Абу Бакрах а, Ӏумарах а лаьцна, радияллаху Ӏанхум. فقال, цо элира боху: لا أنالني الله شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم إن لم أتقرب إلى الله بحبهما. Дала шена шафаӀат лур ма дац элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, эхарт дийнахь, нагахь санна ша Аллахьан герга ца гӀахь, Абу Бакр, Ӏумар а дукха везашций боху. ХӀунда аьлча цӀа далахь а элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллахь Дала эхартахь лур долуш шафаӀат ду. ТӀаккха اشفع تشفع аьлла. ХьалагӀатта, шафаӀат дехаш, ша шафаӀат долуьйту хьоьга аьлла. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ реза волчунна шафаӀат дийр ду эхарт дийнахь. И ду, и докъо боху, АллахӀ Дала шена шафаӀат лур ма дац, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга дойтур ма дац шена шафаӀат, нагахь санна ша вацахь, и АллахӀан герга воьдуш дукха безарца Абу Бакр, Ӏумар, радияллаху Ӏанхума. Иштта хӀунда боху, хӀунда аьлча вай даиман далош ду и аят, Дала боху дела кхечанхьа: «لقد رضي الله عن المؤمنين». Ша реза ма хилла ийман диллина болчу нахана, боху Дала, субхьанаху ва таӀала. И царах Абу Бакр, Ӏумар а ву иштта. Аьлча, АллахӀ реза хилла цаьршинна. Цул совнаха, кхаъ баьккхина ву и шиъ ялсамане гӀур ву аьлла. ТӀаккха и шиъ дукха везар АллахӀан герга вахар ду, и шиъ ца везар АллахӀах герана валар ду. «والصلاة عليهما», иштта цаьршинна диканиг дехар а. وقال الحسن بن صالح, иштта Хьасан ибн Салихьс элира: «سألت جعفر بن محمد», ЖаӀфар ибн Мухьаммаде хаьттира аьлла, «عن أبي بكر وعمر», Аби Бакрах а Ӏумарах а лаьцна, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. «فقال: أبرأ من كل من ذكرهما إلا بخير». Ша дӀа ма хеда, цӀена ма ву ша, цаьршиннах дика хӀума олуш воцчух массарах. Аьлча, нагахь санна Абу Бакрина а, я Ӏумарина а луьйш цхьаъ вуй, ша цаьршинна луьйш волчух дӀахедаш ма ву, боху цо. Цу кепара, Абу Бакари, Ӏумари, радияллаху Ӏанхума, веза везаш ву ийман диллина болчу нахана. «فقلت», тӀаккха ша элира боху: «لعلك تقول ذاك تقية». Хьо кхоьруш волу дела боху хир ду ахьа иштта, элира боху цо. «فقال», цо элира боху: «أنا إذن من المشركين», нагахь санна ша кхоьруш волу дела бохуш далахь хьан, тӀаккха ша ширк дечарах ма хуьлу. «ولا نالتني شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم إن لم أتقرب إلى الله عز وجل بحبهما», боху. ХӀинца хьалхалера санна ду иза, хӀинца ас аьллачух тера ду иза. Шена я элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эхарт дийнахь шафаӀат хир ма дац, нагахь санна ша герга ца гӀахь АллахӀана и шиъ дукха везарца. ХӀунда аьлча АллахӀана дукха везаш ву Абу Бакр, Ӏумар, радияллаху Ӏанхума. АллахӀ реза хилла ву цаьршинна, радияллаху Ӏанхума. АллахӀ Дала ялсамане гӀур ву аьлла, кхаъ баьккхина ву и шиъ, радияллаху Ӏанхума. Цу кепара нагахь санна шена и шиъ дукха ца везахь, ша керста хуьлу, ширк деш верг хуьлу, хӀунда аьлча АллахӀ реза хуьлучунна реза ца хилар, АллахӀан реза ца хилар долу дела. Цу кепара цаьршинна реза хила везаш ма ву боху ду иза. «ولكن قوما يتأكلون بنا الناس». Амма наха вай дуа, боху цо. Аьлча наха буа, дуа церан жижигаш а, наха иштта царна тӀе харцдерг кхуллу, доцург дуьйцу, дерг лечкъа до. وقال أبو خالد الأحمر, цо элира боху: سألت عبد الله بن حسن بن حسن رضي الله عنهما عن أبو بكر وعمر رضي الله عنهما. Хьасан ибн Хьасане хаьттира боху Ӏабдулласа, ша хаьттира боху Ӏабдуллайга, Хьасанан кӀанте, Хьасанан кӀанте. АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. Абу Бакархи Ӏумархи лаьцна, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. فقال, цо элира боху: صلى الله عليهما. АллахӀа салават диллина ву и шиъ аьлла. ولا صلى على من لا يصلي عليهما. ونحن غدا براء ممن جعلنا طعمته. Иштта шаьш дӀа а хеда цаьршиннах даар дина болчарах. Аьлча и хӀун ду аьлча, стагана лера иза стаг ваар ду. Дала Къуръан чохь ма-аллара: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا. Шуна цхьанна луур дарий, боху Дала, шен вешин велла волу жижиг даа, فكرهتموه, луур ма дацара. Цу кепара стагана лера иза стаг ваар санна лоруш ду. И боху маьӀна ду иза кхузахь дерг, والله أعلم. وقال محمد بن علي بن الحسين, иштта цо элира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: من فضلنا على أبي بكر وعمر فقد برئ من سنة جدنا. Мила валахь, волий ву аьлла хеташ верг шайла, шайш волий ду аьлла хеташ цхьаъ валахь Абу Бакрелла а, Ӏумарелла а, иза дӀа ма хаьдда тхан дедегара, я тхан ненадегара суннатах. И боху хӀун ду аьлча, мила валахь, нагахь санна шаьш гӀоле хеташ вуй цхьаъ Ӏумарелла а, Абу Бакрелла а, радияллаху Ӏанхум. Иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах дӀахаьдда боху цо. ХӀунда Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла делла шен суннатехь, уггар гӀоле верг Абу Бакр ву, радияллаху Ӏанху, юха гӀоле верг Ӏумар ву, радияллаху Ӏанху, юха гӀоле верг Ӏусман ву, радияллаху Ӏанху, тӀаккха Ӏела ву, радияллаху Ӏанху. Нагахь санна цхьамма царах цхьаъ хуьйци, иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан дуьхьал ваьлларг ву бохург ду иза. ونحن خصماء غدا عند الله عز وجل. Ткъа вай эхарт дийнахь къийсалур долуш ма ду, аьлчи, вайна юкъахь хьукам хир долуш ма ду, АллахӀ Дала дийр долуш ша, мила бакъ ву, мила хац цо дуьйцуш, валлаху аӀлам. قال قد فضلهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара хьадуьйцу вай: ما تقول في أبي بكر وعمر؟ Мухьаммад ибн Юсуфе элира боху, Аль-Фарьяби эцуьнга. ХӀун олу ахь Абу Бакрах, Ӏумарах лаьцна аьлла. قال, цо элира боху: قد فضلهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано билгал ма даьккхина и шиъ гуттар а дика хилар кхечарах аьлла. وقد أخبرني رجل من قريش, иштта Къурайшах цхьана стага шена дийцира, أن بعض الخلفاء أخذ رجلين من الرافضة. Цхьа хьалха дӀабахана болу халифашах цхьамма ши стаг схьалаьцнера рафидиташах, боху цо. فقال لهما, цо цаьршинга элира боху: والله لئن لم تخبراني بالذي يحملكما على تنقص أبي بكر وعمر لأقتلنكما. Нагахь санна ахь ца дийцахь, эс шимма ца дийцахь, элира боху цо, и шиъ хьалаьцна волу халифо цаьршинга. Нагахь санна эс шимма ца дийцахь, хӀунда сийсаз во, хӀунда эшам бо, хӀунда сакхташ до эш Абу Бакарна, Ӏумарна а, эс шимма хьа ца дийцахь, ша вуьйр ма ву ши аьлла. فأبيا, амма цаьршимма ца дийцира боху. فقدم أحدهما فضرب عنقه. ТӀаккха цаьршиннах цхьаъ хьалха а ваьккхина, цо цуьнан корта баьккхира боху. ثم قال للآخر, юха шолгӀачуьнга элира боху цо: والله لئن لم تخبرني لألحقنك بصاحبك. Нагахь санна ахьа а ца дийцахь шена, Абу Бакар, Ӏумар, цаьршинна сакхташ хӀунда до аша аьлла, ахьа ца дийцахь, хьо хьайн доттагӀчунна тӀаьхьа дӀа ма вогӀуьйту ша аьлла, аьлча корта боккхур бу ша хьан аьлла. قال فتؤمنني, тӀаккха ахь шена тешамалла лелой, элира боху цо, аьлча ша хӀинца дийцахь, ша Ӏад вуьтур вуй ахь, боху цо. قال له نعم, вуьтур ву ша Ӏад, элира боху цо. ТӀаккха элира боху цо: قال فإنا أردنا النبي صلى الله عليه وسلم. Шайна цигахь лууш дерг Абу Бакар, Ӏумар вари, цаьршинна гӀалаташ лахар дацара, шайна лууш дерг Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏоттар ярхьама дар бу шаьш и лелош дерг ша дерге. Аьлча Абу Бакриний, Ӏумарний, радияллаху Ӏанхума, цаьршинна цхьа хӀума олучу хенахь, шайна лууш дерг Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀума алар дара, цунна тӀехьа хӀиттина болу нах дӀабахархьама леладеш дара шаьш и, боху цара. لا يتابعنا الناس عليه، فقصدنا قصد هذين الرجلين فتابعنا الناس على ذلك. Аса хӀинца ма-аллара, шайна лууш верг Элча вара, боху цигахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, уггар волий верг и шиъ ву аьлла. Амма хӀокхара и шиъ вац аьлла, цхьа кхин шиъ хуьйцу. Цу кепара тӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхара дийцалехь шена ца хуург дуьйцуш верг хуьлу. Цу кепара тӀаккха эцу хӀилланца Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьахӀиттина болу нах тӀаьхьара баха гӀерташ хилла уьш. Оццул чӀогӀа хӀилланца Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал болх дӀабуьйлабелла хилла уьш. АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш, АллахӀ Дала шен некъа тӀехь бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.